Гьали гелейик. Шу абур-сый деген заманда тынчаймакълыкъ булан шогъар байлавлу бёлюк бирдагъы 93. باب الندب. باب الندب إلى إتيان الصلاة والعلم ونحوهما من العبادات بالسكينة والوقار. Намазгъа яда илму мажлисге. Къара, намаздан сонг илмуну да эсгерди. Илмуну нечик сыйлылыгъы бар экенин англата. Гьали биз гелгенбиз илму мажлисге. Шо кюйде жамаат намазгъа барамысан да дей. Шогъар ошагъан башгъа не затлар болуп бола? Масала, гьажгъа барасан, гьажда таш атма барасан, бары да сыйлы мажлислер тюгюлмю, жыйылагъан ер, жумагъа барасан. Шолар барысы да гире. Арив кюйде бармакъ. Шо таш атамыса да бир-бирин таптап, бир-бирин теберип бола чы гьажда. Муна шо затлар бек согъулгъан затлар. Гьатта гьажисини зувабын тайдырып къойма бола, сакъ болмаса. Сен теберемиса да бираз тайып, къысылып, оьре бир зат да болмажакъ. Шогъар айта: «ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب», — деп биз айтгъан Къуран аят башында абурламакълыгъын гёрсете. Шо Аллагьдан къоркъмакълыкъны аламатыдыр. وعن أبي هريرة, 705-нчи гьадис, رضي الله عنه قال: سمعت, мен эшитдим деп айта Аби Гьурайрат, رسول الله, Аллагьны элчисин, صلى الله عليه وسلم, يقول, айта туруп, намазгъа байлавлу ягъы: «إذا أقيمت الصلاة فلا تأتوها وأنتم تسعون». Къамат этилген заманда, дей, сиз намазгъа гелмегиз, алгъасай юрюй туруп гелмегиз, дей. «وأتوها وأنتم تمشون». Сиз намазгъа гелигиз парахат юрюй туруп, деп айта. «فما أدركتم فصلوا». Етишген еригиз, етишгенсиз, дей. Шо къылыгъыз, дей, етишген кюйде. Уьч ракаатгъа етишдинг буса, уьч, бирге етишдинг буса, бир. «وما فاتكم فأتموا». Етишмей къалгъаныгъызны имам салам берген сонг толтуруп къоюгъуз, дей. Уьчге етишмегенсен, имам салам берген сонг туруп бирдагъы уьч ракаат къылып, тийишли кюйюн билесиз дагъы къылдырагъан, тамам этигиз, дей. متفق عليه. Бу токъташгъан гьадис. Гьали англайыкъ бу гьадисни маъналарын. Къуранда Аллагьу Таала айта: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم». Аллагь айта чы Къуранда. Гёремисиз, гьадисни де, Къуранны да бири-бирине урушдурмасанг, нечик терс англап бола. Башгъа адам айтып бола: «Я, сен намазгъа алгъасап гелмегиз деп айтасан, алгъасай туруп». Къара, алгъасап гелмегиз, алгъасай туруп гелмегиз. Онда башгъалыгъы бар. Аллагь айта, алгъасагъыз деп айта, яхшы затгъа. Намаз яхшы зат тюгюлмю? Дюр. Аллагь айта чы Къуранда алгъасагъыз деп айта. Ну, Пайхаммар айта, алгъасамакъ нечик болагъанны. Алгъасамакъ бола, намаз чакъыргъынча къарап, уьйде онгарылып, гьали намаз чакъыражакъ деп, шолай онгарылып, заманына етишме къарасанг. Амма къамат этмеге 2 минут къалгъанда, 3 минут къалгъан заманда, айда, чабап туруп етишемен десенг, ону сёкген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Огъар чапма дей гьали энни. Сен оьзюнг этегенинг этгенсен гьали. Дагъы гезик, ончакъы да бек муштагьлы бусанг, ончакъы да бек сюе бусанг, тез чыкъ. Неге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам алгъасамай барыгъыз деген намазгъа барагъан заман? Ёлда. Амма уьйде нечакъы сюе бусанг, алгъасап намаз да жувун, гьазир бол. Сонг да гьадислерде айта, ким намазгъа бара турагъан чакъы заман ёлу да, шо да намаздыр деген. Шо ёлунгда намаз, шончакъы да зувап болагъан зат. Межитде олтуруп намаз чакъырагъан вакътинде къаравуллап турсанг, шо да намаздагъы йимик санала. Зувап сюе бусанг, муна шо кюйде. «وأنتم تمشون» дегени юрюп. Юрюмекни де, чалт юрюмекни де барыбыз да билебиз. Чалт юрюген адам межитге гиргендокъ не эте о адам? Дей башлай, гъырыйны адам бар, не, олар кёп ашагъан болмайды, ол макрузени бузажакъ. О кюйде ою не затгъа да гетежек. Ва эшикден гиреген къавгъалар болажакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьажда да шолай алгъасап, бирдагъы тавуш эшитип айтгъан: «ليس البر», – деген. Шулай сиз алгъасап, гьалак болуп айланмакълыгъыгъыз яхшылыкъдан тюгюлдюр деген. Яхшылыкъ заманында айланып, Уже болмагъан заманда шо бар кюйде етишмек. فإن أحدكم, нечик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: إذا كان يعمد إلى الصلاة فهو في الصلاة. Сизден биригиз намазгъа къаст этген заманда шо намаздадыр деген. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай бир адамны алгъасап гёрюп айтгъан: «Бу сени алгъасайгъанынг яхшы, — деген. — Тек, — деген, — ери тюгюл, — деген, — алгъасайгъан. Дагъы гезик этме шолай», — деген. Сонг да намаз къылагъан заманда адам, гьали англадыкъ чы, шо башгъалагъа да васваслыкъ гелтире, парахатлыкъны тайдыра деген заманда гьар зат сени намаздан отвлекать этеген, шо бар затны тайдырмакъ. Гьали, масала, сорав бере бола. Алдынгъы адам спортивка гийген, артында бир аламат языв бар: Америка, Европа, Бразилия, не зат да бар, футбол да бар. Ону артында намаз къыласан, уже стадиондамысан, къайдасан билмейсен. Шо саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир керен шолай бир опуракъны гёрген заманда: «Тайдырыгъыз шуну», — деген. «Шо мени намазда машгъул этди». Машгъул этди деген зат хантав этди, отвлекать этди дей. Субгьаналлагь, оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Шонча сыйлы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта буса, мени шо намазда бираз, нечик айта къумукъча, отвлекать этди деп. Хантав, шо къумукъча шо боладыр дагъы. Пайхаммар да айтгъан сонг, бизге не этежек олай затлар? О саялы имамлар айта, имамлар: «Межитни нечакъы боламыса уллу этигиз, — дей, — боламыса, онда зат ёкъ. Тек шо межитни алдыгъы тамы бола чы. Язып бир хыйлы зат салабыз, намазны вакътилерин салабыз, дагъы телефонланы къайтарыгъыз деп салабыз, дагъы межитде сёйлемегиз дейбиз. Шу барысы да, бири де шу алдыгъы, намаз къылагъанда шу алдында болмасын», — дей. Намаз къылагъанда бир де башгъа тюгюл, газет охуйгъан зат йимик, огъар да къарай, бугъар да къарай, телефон охума дей, гьа, телефонум къайтгъанмы экен дей. Ою кёп затгъа гете. О саялы олай затланы саламысан эшикде, яда о къыбла ёкъ тамбарда салсанг да, муна шолай къайда межитде гёрсегиз де, арив кюйде англатып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этген зат биз этип бажарсакъ, шо бизге де яхшы, къалгъан ёлдашларыбызгъа да яхшы. Яхшы этемен деп сала оланы. Халкъ булангъы байлавлугъунг къой, Аллагь булан байлавлукъну къур деп яза. Арив зат. О халкъ булан байлавлукъ, телефонунгну къайтар, Аллагь булан байлавлугъунг къур. Ну, гьали о заманы тюгюл. Тамбардан ары охуйгъан заман тюгюл. Гьали алгьам, намаз болгъан чагъы намазынга берил. Сонг да бир-бир адамлар бола, намаз къылагъанда «Аллагьу акбар» деп, муна, муна, бар зат деп бир тавуш этиш. Шо анда енгил кюйде, къавгъа этмей, курткаларынг хаш-хуш деп зат этмей болгъан чагъы, муна шолар барысы да гире эдебине. Сонг да гёзлерингни алдынга къаратмакъ. Сонг да шу тавушунгну аста этмакъ, шу бурулмакъны къоймакъ. Бир-бир адамлар бола, намаз къыламыса, эшикден гелеген адамгъа булай этип къарайгъанлар бола. Билмей къараймы яда уьйренип къалгъанмы, шолай адамлар да бола. والحمد لله رب العالمين.